Мухамед Азимбегович овде најпознати у Нишу, гледам у два на сваки човеци кои су добри, кои су лоши у души. Сада ќемо гледати нову нашу Тамару за... Пали. Сестро, увуде, увуде линија од срце. Дакле, како си у душу, таква ти е линија. Ако су испод овај лоша си, ако су испод овај добра си, значи ту деци не гледа. Не си много дел. Овој си линија од децу, ти колко видим има да имаш туца од децу, можда и не може ни попамтиш како се зуби. Куча ти голема, ако ти брат остајче да имаш да си живиш са деца. Ово овде ти е линија главе. Ови линија, што ти е душа, то си паметнија, а мене е душа од твоју. Ово ти е, сестро, линија од живот. Значи, колка ти е тај линија, толку ќе да живиш много долго, деца, скоро. Е, али, од чека се ради? Од жене, ако е 2,5 cm од руба длана удалена до овде, тоа е 60 година. Од овде 80. Има чуваш унуци, колко од, нема ту и. Има заврнеш млада, остарелу 60 години, 80. Овако, ово ти овде о линија од здравје. Ако ти ова линија испрекидана, ќе да имаш проблем са циркулацију. Што ќе е веќе испрекидана, значи циркулација ти не гине. Али, ако ова линија овде гради тругал са с ове линије, тоа ти е добар знак. Значи, вибрира некако. Настављамо после краћег прекида, њена мајка ју је звала да види колко ће унуци да има. Овај прстен овде значи да не знаш ништа. То ће сурима. На тај прст никад прсте не стуји. Тај прст да се за како служи. Да, тамо се ставља де треба. А, прстен иде на овај прст. Уј, како? Овај да буде слободан за неке друге ствари. И ту опште не треба да има нокат. Ќе ће га изгребе. Идемо дали, да се вратимо ми на наше гледање у длан. Ово ти овде линија, валјда успе, не, до друга. Ја. Ово овде треба да ти буде линија пара. Тај линија пара добро стои. Голема, ќе си имаш стари, ако ти садко настави радио дистрибутери да крадне там и далје. Наставлямо далје. Ова овде линија која се ко тебе два види, су обично линија коју неки цигани кои нису као ја мешају са линијом живота. Па кажу кратки живот, а линија ти кратки живот, дугачак ти живот. Овако, ово овде значи, тој ти значи туј да си ти упорна у све што радиш. Увек, за увек. Пај сад, далје. Ово овде нарупите, овој те линија среќе. Четири су највише, неки људи имају једну, неки немају уопште, значи не имају среќе у живот. Ти овде имаш две. Једна је добра, една се не види. Ја, куме, имам три, еве овак. Ајде да видимо ко тебе, можете боље бити. Туј су ти две. Ово овде тој ти је, не знам ни ја. Ти имаш доста и тебе ће да гледам. Ја имам три. За децу сам ти рекол, тој готова. Ово овде, тој значи ко хоћеш браћу да има. Значи неће више да ти праје браћу, маме и тата. Тој не може да се надаш једно. Готово тој завршила. Ако направи некој да знаш да ти није татка. Ма идемо далје, само немој тој на њи да пушташ. Идемо далје. Ове овде цртке, ако су све положене, значи не валја. Не валја, лоша си. А тебе су испреплетане, видиш, то је добар знак, добра си у душу, ќе да живиш. Ово ти је прст. Шалим се, знаш, ови прсти свако има своје име, Марто прст, Лукеро прст, али ја то нисам попамтио, знаш, мене не плаћу толку добро да попамтим. Сваки прст има своје значе, ако ти је овако много издигнут, нешто значи, ако је као тебе уљубљен доле, и то исто нешто зна, то не могу да ти кажем док не погледам да дојеш ти тој под мене дома у моју цигама халу таму у кућу од картони да ти ја покажем мој компјутер од дрво направљен да виш како ради, нема се ебао, нема да мајане, ајде скури га доме. Од чега се далје ради? Друго не знам какво да ти гледам, мог ти погледам од овде руку. Овој значи да си запустила ногти и си гледу начисто. Значи ово побелело од креч, да си ти молеш позанимај. Па да, ето, молеш ти позанимај. Виш како ја знам, се ја? Ово ти побелело од креч, затоа што не се чаеш ногти док кречиш куќе на ađe. Чаеш? Док не кречиш куќе на ađe. Е, овако. Дај другу руку да ти покажем ја овде. Ово ја овде мог ти тремим да ти је падла четка на прст, па је поцрнело, ел да? Ел да? Да. Ето, видиш. И овај прст стоји на добро место стоји. Не на овај прст, нихад. Дај прст на друге ствари.
Ovoj krećam pod nokti da osjećam zato što je na moler, ti si moler. Morate da čistiš redovno, ako ti da te pod košu, će da umreš. Ovo te tuti prs. Ovaj ovdje si koristila već, pošto vidim da je skraćen nokat. Ovaj ovdje ti je možda popomagao, ne znam, ne mogu da kažem. Ja se šalim, ne šalim to ti. Maksimalno ozbiljan. Ovo ovdje znači ove vene. Da mnogo dizaš ruke dok krećiš. Ne valja, plafon i na neko muško da neš da krećiš. Jel ti jasno? Nemoj to više da se zebavaš. Ovo je ovdje znači da si se jučer bola. Sa sigurno. Da ne kažem kako je bilo u toj ljubu. Vakcina. Ne, ne, ovo je vakcina, a ovo je nešto drugo. Ja ne znam šta si ti topila na kašičke. Imamo dalje. Ovo je ovdje dlake, to je kad porasteš, ti ću odepiliraš, to je si žensko. Na druga mjesta, da li ti to depiliraš, jel brijaš, ne znam, ne budu ulazim u to, uopšti. Ovo brcam u ruku, dalje. Ovo ti je leva ruka. Vidiš, ovo ti je malo drugačije od ovo. Stavi drugu ruku, ja ću to privati. E, beži, beži tamo. Ovako, malko su te ruke drugačije. E, držka. Kako još ima da pričam? Ovo je da očistiš, ovo je da očistiš, prstenje ne znaš na koju ruku sedi, ovaj noka da skratiš jer se s ovaj noka to i ne radi, nego isključivo sas ovaj, može da mu pomaže i ovaj, kako sam rekao, ali to nije bitno. E, što se tiče toga, mi smo završili, ti mene duguješ 50 evra, što smo se mi dogovorili, je li jasno? To i možeš i kroz radi, onak mi onoj kartoni se ogulili, možda i prokrećeš nadve natri, ali da nema mnogo voda, da se ne duvi. I hvala ti mnogo što si mi ovaj pomogla, što si mi snimila, ja hoću da gradim moju karijeru na čoveci tamo koji žive, vidite koliko sam strokav, nema ti, ne kupem se 3 dana, nema tu kakvi 3 dana, 3 godine se nisam kupala, od kada je posušila ni šavana, nema ništa, hvala ti mnogo, to vidim.